Boss, ganito pala pag-operate ng unit ko. Kailangan pag magpindot ka, dito 5 seconds. Tapos buksan mo muna yung bolt action. Pag magpindot ka dito. Tapos maglagay ka ng bala. Ganyan o. 5 seconds. Tapos bala. Tapos sara. Putok. Yun. Kasi pag magpindot ka, nakasarado siya dito. Hindi yan paputok. Ganyan o. Hindi yan paputok. Kailangan buksan lang muna yung bolt action. Tapos pindot dito 5 seconds. Yan. Tapos bala. Tapos sara. Yan. Mag-refill ka naman. Buksan mo lang to. Tanggalin. Ganyan lang oh. Ikot-ikot lang. Ito yung niya. Gas tank. Ganyan. Tanggalin mo yung syringe. Yan. Tapos ito yung malaking bitin. Yung syringe nito 10 ml. Pero wala nang laman. Ganyan lang siya mag-refill oh. Sample lang to. Wala na kasing laman to. Ganyan. Tapos long press. Bali, ganyan oh. Yan. Yan siya. Kunti na kasing laman ito. Yan. Para sure na makita, pwede na yung tutanggalin. Ganyan mo lang oh. Yan. Meron pa siyang laman. Pag ganyan siya oh. Idiin mo lang, idiin. Yan. Yan. Pag merong laman to, malagyan to siya. Malagyan. Yan. Kaso wala nang laman. Tapos balik mo rin. Balik. Yan. Tapos dito pa rin. Balik. Balik mo muna pala yung syringe. Yan. Tapos balik. Yan. Tapos balik mo rin yung cover. Yung bilog-bilog na sa ilalim. Yan o. Pag mapindot ka ng paganyan, hindi siya paputok. Kailangan paganyan lang. Nakatutok pababa. Saka open yung bolt action. Magpagpindot ka. Ganyan o. Yan. Yan siya. Hindi kasi ito paputok pag nakaganyan ka. Taas yung barrel pataas. At saka nakasarado yung bolt action. Dapat ba ganyan lang. Tapos bukas yung bolt action. 5 seconds. Yan. Yan boss.